terjun. Ya, kita pulang. Itu anak-anak pada main. Biasa tempat cucian mandi gratis. The best. Tar dulu, belum. Lompatnya dulu dong. Ayo lompat. Ayo. Wah. Ini satu bocah paling besar. Dia akan melompat. Wow. Ya, akhirnya lompat dari situ yuk. Lompat dari atas dia. Kita cari jalan yang nggak licin. Lalu ya. Ini bocah mah iya cemplung. Kakak Karuna. Tawannya mau bantu. Awas dia ngambil ancang-ancang. Iya, siapa lagi? Ayo. Ayo satu lagi. Hiha. Oke. Dah, hati ya. Wah, ternyata dia. Ditambah lagi dia. Haus. Nanti yang kita sih. Ya. Kita sekarang pulang. Ya, hati-hati loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita sudah mandi dan segar. Sekarang kita naik ke atas. Tempatnya tersembunyi, private, serasa milik sendiri. Di sini banyak pohon aren yang kalau di Jawa itu buat kolang-kaling.
Kalau di sini membiarkan membusuk kalau buahnya, tapi kalau sarinya itu buat diminum Oh iya ya. kayak semacam air tuak. Heeh. Ini buat air tuak kalau di sini. Di sini banyak pohon aren. Di sini cuma diambil airnya saja buat dibikin air tuak. Kalau buahnya itu ya dibuang. Tapi lumayan juga ngos-ngosan ke atas ini kita. Ini namanya Om Naryo. Om Naryo. Air yang mengalir. Itu kandang babi. Air mengalir. Tenangnya lagi. Oke guys. Kawan-kawan, bila Anda yang mau ke terjun, air terjun, nggak tahu air terjun apa ini namanya. Air terjun Murundau, Muruboy.